Nako ya lentswe la Modimo ho Mohaladitwe FM. Molaetsa wa ka letsatsing la kajeno re tlo fumana bukeng ena ya Isaiah number 43 ho tloha ka verse number 2. Isaiah 43 verse number 2. Now kitsa wena na o kile wa hlaelwa ke dintho tse bohloko ho eleng hore ka nako engwe bo ipotsa hore na ntate Modimo wa mpona, na ntate Modimo o bona lelapa leso, na ntate Modimo o bona batswadi baka, na ntate Modimo o bona boemo bo ke leng ka hara bona. Ye mo mohlomong wa hlekefetswa hore na Modimo na wa e bona taba ye. Ye mong a ba botse potso ena re na Modimo te, na Modimo wa bona. Re tlo utlwa kajeno hore na Bibele yona e reng. O mong a re na Modimo o na le nna na. O mong a re na Modimo o tla ba le nna na, kapa o na le nna na. Re batla utlwa Bibele yona e reng. Ha e fumanehile bale ya tjena. Isaiah 43 verse number 2. Ha o tshela hara metsi, Ha o tshela hara metsi, ke tla ba le wena. ke tla ba le wena. Ha o tshela dinoka, Ha o tshela dinoka, di keke tsa nka. di keke tsa o nka. Ya ho feta ka hara mollo, Le ha o feta ka hara mollo le ha o feta ka hara mollo, o keke wa tjha. o keke wa tjha. Le malakabe a keke a o tlabola. Le malakabe a keke a o tlabola. Hobane nna Jehova Modimo wa hao, Hobane nna Jehova, mamela ke ma bua mo. Ke ntate Modimo a bua mo. A re hobane nna Jehova Modimo wa hao. Wa utlwa motho a ntse a re ke tla ba le wena, ha se mmatao ke Modimo. Ha se motho wa next door. Ha se stepfather, ha se mang, ke ntate Modimo, ntate Modimo. A re ha o tsamaya kae o feta kae, a re ke tla ba le wena. Wena la o kanana ntate Modimo hayo, wena la o kanana ntate Modimo ha o bone. Mamela o re ke tla ba le wena. That is why lo nteng ka jeno. O ko re amen. Amen. Hallelujah. Morena Jesu a bokwe. Bona ntate Modimo, that is why lo nteng ka jeno mona. That is why o ntso phela. A re ke tla ba le wena. Le ha o feta ka hara metsi, ka mantswe a mang, le ha o feta ka hara ntho tse bohloko, le ha o feta ka hara mollo, le ha o feta ka hara Modimo o na le wena, le ha o feta ka hara tlala, o feta ka hara bohloki, o feta ka hara ntho tsena kaofela, ntate Modimo o na le wena. Lela motho a polao, o na le nna. Ene ke sharp. Ha yena a na le nna, ke hantle, ke sa hloka eng. Hallelujah. Bala Bibele. A re hobane ke nna Jehova Modimo wa hao, Mohalaledi wa Israel, mohalaledi wa Israele, molapolli wa hao. molopolli wa hao. Motho a o lopollang ke motho a kgonang ho ntsha dintho. Mo batho ba reng ngwanona o sele, ngwanona o fedile ka ena, mo ba reng tatona ha na o hlola lokile, mo ba reng meona ha ikhona, mare Modimo o fetola maemo. Ere God is a game changer. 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 Ntate Modimo o kgona ho fetola bophelo ba motho ka tsela e makatsang. Ntate Modimo mo batho ba reng o fedile ke lehlonono, mo batho ba o writang off, some may be your own family members, ba re o fedile ke lehlonono. Ntate Modimo a qale ntho e ntjha, a qale ntho e ntjha Jehova yeo batho ba sokang ba e bona. A qale ntho e ntjha. Ene ha ntho e ntjha e tlo qala,
ha ntho e ntjha e tlo qala hangata ho etsahala ntho tse ngata tse bohloko mare ha o le ngwana Modimo o tlamehile o dumele hore wena o jwalo ka steering se hlaelwa ke dintho tse ngata tse bohloko and steering hangata se ba misunderstood, misinterpreted. Mare hodima ntsa hlaelwa ke ntho tseo tse bohloko tse ngata. Re a tseba hore steering at the end of the day se tlo winner. So wena you will be a winner through Christ who strengthens you. Magana Jesu a boko. Amen. Oba mohlodi ka Kriste ya o fa matla. Oba mohlodi hobane o na le wena. Le ha o sa mmone mari yena o teng. Even though we can't see, but he's there. He's with us. He's working wonders in our lives. Ntate Modimo ba teng boemong boo mo batho ba reng ho fedile ke lehlonono, mo batho ba nahanang hore wena ha o sa hlola ho ba le letho. Ntate Modimo a qale ntho e ntjha, a e qale fatshe. Ha re ka ra tshepa Ntate Modimo, ra dumela Ntate Modimo, le o nothi a sa le a feila ebile o jile feiye haholo tla pasa o bana tshepile Modimo. Le bane ba re ho fedile ka yena mosebetsi ha yo ha sa hla o fumana ene ntho tsena kaofela. Batswana ba re Modimo phala baloi. Ntate Modimo Bibele re o tla ba le rona maemong ohle. Ha re utlwe a re o tla ba le nyaope, a re o yena o tla ba le rona. Ha re wena o tla ba le nyaope, ha re wena o tsamaye le ndanda, o re yena o na le wena. Ha o hloke any other thing hore o be sharp le Ntate Modimo. Ha o hloke hore motho a ikenye matekwane pele kapa eng. Modimo, he is sufficient on his own to take you through. You don't need alcohol. You don't need any drug to be okay with God. He is capable and willing to take you through when only you believe. When you believe God, he will make your enemies to be stung. He will shock your enemies. Because he's God. His name is Jesus. Jesus who died for our sin and raised on the third day. He left us with the Holy Spirit. That Holy Spirit is our comforter. That Holy Spirit is our wonderful counselor. Jesus, the Son of God, he has taken away all of our sins and our disease. That is why the Bible says we are healed through the stripes of Jesus. Praise my God. We are healed. If God is with us,
Who can be against us? No one can be against us. When he says he will be with us, when we pass through the fire, when we pass through the waters, and everywhere, believe him. He's not man to lie. He is God. He is God. Let's stand up. Itlo rapela sebakeng sena. You are listening to Mohaladitwe FM, your friend of all time. Your friend of all time.